Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ, umi nsemma Amaynut. Ass-agi ad wen-d-awiɣ sin isefra n tlawin di tallit-nni n tegrawla, la révolution neɣ lgirra. Isefra-agi kkseɣ-t-id deg udlis-agi n Remḍan Lesheb, umi isemma Lgirra n 54 ar 62 deg tmedyazt n tlawin. Atan di lebɣi-nwen ihi sin isefra-agi. Sin isefra-agi zemren ad ten-neḥseb d amezruy, c'est une histoire. D amezruy, ttalsen-d, ḥekkun-d ɣef wayen yeḍran di tallit-nni, yernu s tseddi, en détail. Atan di lebɣi-nwen. Asefru amenzu isemma-yas Ṛuplan n yigenni. Ṛuplan n yigenni. Ṛuplan n yigenni d ayen tessebumbardi kul lkura d aqecwal. Mi teɣli tebda ceɛli, mi teɣli tebda ceɛli, ixxamen hudden d tirni, izemran rɣan si rrif. Sut ucmux d uɛǧar, sut ucmux d uɛǧar, seg-sent i yergagi uṛumi, gar uzegzaw d umellal, di ttnaṣfa aggur itri, amjahed mmi-s n leḥlal, mi yeffeɣ isebbel temẓi, yeǧǧa-d leḥbab d imawlan, iruḥ iḍal i tizi. Yeǧǧa-d leḥbab d imawlan, iruḥ iḍal i tizi. Asefru wis sin isemma-yas Ad recdeɣ at Tubal. Ad recdeɣ at Tubal, wid yettamnen iterroristen, les terroristes. Si Rezqi At Buyeḥya, win yeččan am netta yid-sen. Yezzenz-d iɣil n leḥdud, sirklin-t-id seg isaffen. Yezzenz-d iɣil n leḥdud, sirklin-t-id seg isaffen. Nɣan Serǧan U Smaɛil, lexyuḍ ɣef tayet i weznen. Netta ad immet d axabit, netta ad immet d axabit, ad t-ččen irkel wuccanen. Tanemmirt-nwen, ar tedwilt i d-iteddun, ǧǧiɣ-awen talwit, afud igerrzen di leqdic-nwen. Timlilit.